Góðan daginn, hlustendur, góðir, kærir, hlustendur miklir. Snorri Björnsson hérna megin, vonandi hafið það gott. Vonandi allir góðir, ég mjög góður. Ég veit ekki af hverju. Ég bara feskur akkurat þessa stundina og hugsa, já, herru, það góð tími til að taka upp intróðu núna. Það þú verður ekki svona feskur svona lengi, sko. Ég enda með húu inni, ég veit ekki alveg hvað það Ég bara tek hann af, afsakið því sem eruð að horfa á YouTube. Húin farin af, hún mun ekki fara aftur á. Munið eftir atriðinu ég var einu sinni nörd í Jón Gnarr uppistandinu þegar hann spottar krakkan eða mannin, kannski var þetta bara fullorðinn maður með húu inni. Og svo fekk ég svona tvist og smurolíu og rúðusköfur og svona dót. Og það skemmtilegasta kannski þegar með húfur inni. Þegar með allir búinn svona. Sitja inni og það fyrir að sjóða. Jú, gott að ég með húfur. Þetta gott aðri. Hún allan farin af. Gestur þáttarins, Helgi Viljámsson, Helgi í Góu, maðurinn sem gerði allar iðnaðarframkvæmdir og þingu landsmanna bærilegri, maðurinn sem á Góu og KFC. Helgi byggði upp viðskiptaveldi sitt með því að selja sælgæti og djúpstektan kjúkling. Hann fór ansi langt á grunnskólaprófinu einu og sér, enda maður sem kann að vinna. Og svo virðist vera sem öll vandamál séu leyst með því að vinna. Það nokkra kynslóð og aldursmunur á okkur Helga. Hann af allt öðrum skóla en ég sjálfur og hefur séð tíman að tvenna. Sem dæmi þá ólst maðurinn upp í Bröggunum og segir okkur frá lífinu þar og hvernig hann fór frá því að ætla sér að verða klæðskeri, vinna svo fyrir Nóa Sirius og ákveða svo að gera þetta bara sjálfur. Raunverulega gera þetta sjálfur. Allt frá því að framleiða karamellunar yfir í að vippa þeim út í bíl og selja þær landslutan á milli. Þessi þáttur í boði Origo, en í Origo farið allan búnað fyrir fjárvinnuna. Aukaskjáir, tölvubúnaður, lyklabórð, heyrnartól, fjarfundabúnaður, símabúnaður, eða þetta sé nokkurn veginn allt sem þú þarft fyrir fjárvinnuna. Og þú farið í Origo. Kíkt inn á origo.is og skoðaðu úrvalið. Þar finnur einnig bloggið hjá Origo sem getur einst hjálplegt á þessum tímum, góðar greinar þar. Origo sjónvarp og svo viðburð sem haldin á vegum Origo á næstunni. Þar eru meðtaldir fyrirlestrar, til dæmis leiðir til að bæta líðan og starfsupplifun, eitthvað sem vert að huga að þessa dagana. Á origo.is líka hellingur af óvenjutengdum vörum eins og myndavélum og heyrnartólum á veglegum afslætti. Kíkið á þetta. Það komið að þættinum, hafið það gott, farið vel með ykkur. Helgi í Góu, gjörið þið svo vel. Orðin 3 sem að alla dreymir að heyra. Helgi í Góu, vertu hjartanlega velkomin. Takk fyrir það. Þú varst að segja mér frá honum Tomma á búllunni eða ég var að segja frá honum að hann var í þættinum hjá mér. Hvernig þekkist þið? Við þekkjum nú gegnum matinn eins maður segir og Tommi, við erum góðir félagar, við getum alveg talað saman og að því hún nefnir nú Tomma svona og mér skildi að hann hafi verið í þættinu hérna hjá þér og ég verð bara að toppa hann. Þá segir hann ábyggilega ætlar Helgi alltaf að vinna mig, hann vann mig í matnum, ætlar að vinna mig í þessu spjalli líka. Ef Tommi myndi sitja hérna hjá okkur, var hann sammála því að þú hafi runnið hann í matnum? Já, ég held það bara, ég held það. Já, og það kannski skiljanlegt, ég hef verið svolítið heppinn með KFC sko. Já. Og Tommi, þegar ég opnaði það, þá satt Tommi nokkra daga og taldi kunnana, hvað selur hann mikið hann Helgi? Og var það mikið meir, voru þá Tommaborgarar opnaðir? Já, hann var að spá þá, ég man þetta ekki alveg nógu vel. Nei. Þegar maður fer svona 40 ára aftur á bak. Já, það ekki margir sem geta það. Nei, ekki margir. Ég get ekki spólað 40 eftir í tíman, sko. Já. Herðu, segðu mér aðeins, hvernig staðan á þér þessa dagana? Ertu ennþá vinnandi? Þú ert náttúrulega að vera tæplega áttræður maður. Hvaða vitleysi í þér? Ég er rétt 25 ára. Ég er rétt að byrja núna, búin að vera í skóla lífsins í 50 ára, nú veit ég orðið ýmislegt sko. Já, nú komin tími til að framkoma. Akkurat. Við ætlum að fá hérna sko, þú ert að fara að drjúpa hérna visku af því sem þú ert búin að læra yfir á okkur hlustendur. Þakkaði fyrir það. Hvernig byrjaði þetta allt saman? Ég las einhvers staðar að þú verið alin upp í Bröggunum. Hvernig fer maður frá því að vera alin upp í Bröggunum yfir í að reka ansi stórt og viðamikið fyrirtæki og verða þjóðþekktur einstaklingur? Já, sko, þú verður ekkit betri að verði maður í Bragga, sko. Nei. Þetta voru bara húsnæði sem voru þá og gaman að því og að því og nefnum svona Braggana, þá ef ég ætti að lifa aftur, þá vildi ég ekki tapa þeim. Já, það er mótað þig. Af því að þarna voru 100 strákar og stelpur líka og mjög gaman og engin sími að trufla okkur
út að djöflast, stúta perunum í ljósastaurunum og svona sko. En út af því þegar maður heyrir eins og í dag þegar að einhver eins og ég heyri af bröggunum og lífinu í bröggunum þá er alltaf svolítið litað einhverju neikvæðri umfjöllun eitthvað tengt fátækt og þess og þar upplifur þetta ekki þannig á þeim tíma? Alls ekki, við vorum mjög ríkir ungir menn og engin manni datt orða aldrei í hug aldrei og ég að segja að því og nefninu braggana komputnar á hverfiskuttun og laugaveginum hólurnar í húsun og þar voru miklu verið en braggarnir sko. Já, það. Já, við vorum ofajarðar, hitt var ofan í jörðinni eins og rottuhólur sko. Og kannski burt sér frá peningum, það voru ríka því leitin til einmitt að það voru krakkar þarna saman og mikið samfélag og gleði og leikur. Mikið gleði og mjög gaman og ég segi bara fyrir mitt leiti að eins og ég segi, ég myndi ekki vilja tappa því aftur. Nei, það er svolítið fallegt. Hvernig var heimilislífið þarna? Byrjaðu fljótt að vinna eða fórst í skóla? Nei, ég glemdi nú skólanum, þannig að segja, það var nú yfirleitt fór maður snemma að vinna og bara gaman að því og ég yfirleitt haft mjög gaman að vinna alla mína tíð og það eiginlega gefur okkur svolítið pening að vinna nefnilega, þurfum að vinna. Já. Og spurningin er stundum, hvað getur unni mikið eftir 5? Ekki til 5, eftir 5. Við fórum við þetta aðeins náðan. Ég ætla að ræða það aðeins betur við þau eftir. En menntunin, fórstu eitthvað lengra en grunnskólaprófið? Nei, ég fór ekkit lengra, ég veit ekki dag hverju. Það fleittið þér ansi langt samt? Já, það er vinnan, hún eiginlega hjálpa manni. Ok, þannig að það er þín menntun, hún fell svolítið í reynslunni að því að bara fara út á vinnumarkaði. Akkurat. Og hvað gerir þá þegar þú ert að útskrifast á grunnskóla og ert svona, sér það einhver tækifæri opin? Það voru nú eins tækifæri opin en nú eru miklu fleiri tækifæri opin af því að það eru svo mörg fyrirtæki sem eru opin til 12 á kvöldin, búðir sem voru lokaði 6, veitingastæðir, nú geta allir fengið vinn eftir 5. Allir fengið sér auka pening með skólanum. Já, þú vilt að meina vandamáli þá hafi verið að það var erfitt að finna sér vinnu eftir klukkan. Akkurat. Ég held frekar að vandamáli í dag sé að fólk finni ástæðu til þess að vinna á löngununa og hvatan sko. Já, mér sýnist nú heila ástæðin í dag að vinna ekki til 5 sko. Já, stytta vinnuvikuna. Já, ég skil það ekki, enga veginn. En fyrir utan það að við höfum aldrei kunnað að rekna út vinnuvikuna. Maður er aðeins upp við þegar hún hefur verið 40 stundir en menn glemt að draga frá rauðudagana og sumafríð þá er hún bara 35 stundir sko. Það er eins og menn hafa aldrei kunnað að rekna þetta. Nei. Já, þetta er svona klukkutímar hafa alltaf verið mælukvarðin á vinnu allan til dagsins í dag en ég held að það sé að breytast. Fólk er svona aðeins að gefa meira svigrúm fyrir hugmyndaflugið og hérna svona kreatífa vinnu frekar heldur en að mæta við færibandið í einhverja klukkutíma. Þetta ekki sammála því? Já, það getur vel verið, sumir geta ekkit annað kannski og ekkit að því. Nei, nákvæmlega, það er engin steypt í eitt mót en það virðist að vera svolítið hinga til að fólk þurfi bara svolítið að klukka inn klukkutímana frekar heldur en afköstin séu mælt. Já, það eru sumir sem vinna eftir afköstum, eða menn hafa unni mikið eftir afköstum. Já, einmitt vissulega. Og í fisknum líka eftir afköstum. Nú, ég hef verið með svona smá bónus eftir afköstum líka alla tíð. Já. Af því að það var aldrei mikið þegar ég var að byrja að menn voru svolítið veikir á mánundegi. En þeir voru aldrei veikir á útborgunundegi. Nei. Og þá uppgötaði það að, heyrðu, akkur alltaf veikir á mánundegi. Menn voru svolítið að skemmta sér. Nú, ég fann það út að það veri, heyrðu, ég bætir smá prósentur ofan og þannig sem mætir alla mánuðin, hann fær bara ekstra 5%. Já, hann er svona smá árangurstengt á því leitin til. Hvað fer að gera? Ég heyri einhvers staðar að þú hafir ætlað að vera klæðskeri. Já, manni datt það í hug, ég vann í Feldinu, þú veist nú ekkert hvað fyrirtæki það var, þeir saumuðu allar kápur og sokka á þeim tíma og ég var mjög hrifinn af fötum og hugsaði með mér, þá var allt einleitt, rauðar kápur, bláa kápur, græna kápur og ég man eftir að stúlkurnar á saumastofunni saumi á mig skyrtu hérna, ég ætla að hafa brjóstvassan öðruvísi og kragan öðruvísi. Poppaði þetta upp? Og aðeins að fá betri glans í þetta og svo var hún skítu þessi peysa eða skyrta og mamma segir við mig, nei mamma, þú fær ekki þú hana, þú eyðileggur hana, ég ætla að láta henni hreinsun. En þegar ég fekk hún úr hreinsun, þá passaði hann bara á dúkku, þeir eyðilega hana.
Já, varst ekki þú sem varst búin að bæta það? Já, nei. Þá var maður grannur eins og þú vinur. Já, það var í þá daga. Já. En af hverju lág þetta bara, var þetta starf sem að bauðst og þú bara ætlaðir að taka því, að vera klæðskeri, eða var þetta áhugi? Nei, ég byrjaði þarna að vinna í feldinum. Já. Og það var kallað pressa, kápur og hitt og þetta, og þetta leggst vel í mig, og ég hef alltaf tíu unni í iðnaði. Já. Mér er mjög gaman að því að vera í iðnaði. Já. Og ég byrjaði þarna 15 ára gamall og ég var hrifinn á fötum. Og hvað verður til að þú heldur ekki áfram á þeim atvinnuvegi? Ég hætti þarna, mann og ekki nógu vel að hverju, en ég var þarna til 17 ára og fórstjórinn þar, Lárus Lúðísson, vinur minn, að hann eignast helviti fallaðan Ford 55 og ég bílpró og ég fekk að keyra þennan Ford og ég þvoði hann oft fyrir hann og gerði ýmislegt bara fyrir að fá að keyra Fordin. Og hvað var þá kvikningur þarna áhugi á því að reyna að græða eitthvað auka pening til þess að kaupa svona Ford, eða hafði þessi bíll eitthvað áhrif á þig? Maður hugsaði ekki svo langt, allir maður hafi hugsað mikið en bjöllu, að því séð út með nokkra bjöllur hérna á leiðin í eingangunum. Já, þú varst ekki með stjörnundar í augunum yfir að kaupa þig bíla. Hugsaði ekki eins og svo langt? Nei, ekki þá. Og hvað tekur við? Þú hættir í feldinum? Já, þá fer ég að vinna í Nóa. Já. Sælgæti skerð. Og verð voða hrifin að namminu þar líka. Ég var alltaf voða hrifin öllu ef ég að vinna ykkur staðar. Það var fötin í feldinum og svo nammin í Nóa og ég enda þar eiginlega sem einn nammi kall. Já, einmitt. Þar byrjar sælgætis vegferðin. Já. Hvernig var markaðurinn fyrir sælgætið á þeim tíma? Hvað var vinsælt og hvað var svona nýstárlegt? Hann var bara mjög góður og ég held að hafa nú verið bannað að flytja inn sælgæti þá og það voru til nokkuð margar sælgæti svesmiður Já, þannig að þetta var allt framleitt hérna á Íslandi. Það var bara íslenskt nammi. Já, megni að því. Hvaða nammi er þetta? Var Nóakropp til dæmis komið? Nei, það var Malta og það var karmulur og komfett og tópas og hitt og þetta. Já, þetta leiðilega gamla nammi í dag. Nei, mjög gott nammi og er enn gott. Já, það. Og hvað varst að gera hjá Nóa? Ég bjóð til karmulurnar hjá þeim og brjóðsykurinn. Og síðan á einhverjum tímapunkti þá ákveðu þú að fara yfir í þinn eigin sælgætisrekstur? Já, þá er ég komið konu og börn og ég kannski þannig gerður að vera með svona hugmyndaflug og það passaði ekki alveg hjá mér og mínum fórstjóra þá, en við vorum nú vinir fram á síðasta dag fyrir því og ég fór þá á sjóin Já, varstu látið fara frá Nóa? Nei, ég var nú ekki látið fara en svona, þetta var svona okkur í línu það var eitthvað, ég mani þetta ekki alveg nógu vel upp að tækja hjá mér ég fór bara og fór þá á sjóin og var búin að vera þá að því maður var að hugsa svolítið á þessum árum að ég fór í sjómannaskólan á kokkanámskeið á kvöldina því að því að maður bjóð svona eitt þá var maður að borða ykkur staðar og það var mjög sniðugt að fara svona á námskeið, þá vorum við með 5 rétt á kvöldin Á túr? Í sjómannaskólanum á námskeiði, kokkanámskeiði. Já, og þú varst að læra að elda þar? Já. Hvað voru menn að elda? Allt mögulegt. Allt í raspi? Allt nema hamborgar og kjúkling. Þarna var rjómagúllus og steikur og stektu fiskur og blandi póka eins og maður segir. Já, þið var ekki kennt að djúpstekja þarna? Já. Mér er svolítið áhugavert, þarna þú vinnur svolítið í iðnaði, þú tekur greinilega að þér öll störf og langaði að vinna mikið. Varstu á einhverju vegferð út af því þú ert búin að ná rosalega langt í viðskiptalífinu í dag og ég meina þú ert mjög árangursríkur og lítur yfir glæsilegan starfsferil. Varstu að stefna eitthvert eða varstu bara að taka allt sem bauðst? Út af ég meina þú ferð þarna í feldskera, þú ferð á sjó, þú ert að búa til karamellur. Var eitthvað plan í gangi? Nei, það var ekki dóla mikið plan í gangi. Þannig að séð, maður varð að vinna og vinna milli 8 og 5 var bara til þess að kaupa mjólkina. Það var kakastundum mikið eftir 5 til þess að geta gert eitthvað og ég kynnist mjög góðum manni þegar ég er í feldinum Karl Ágússon og hérna við erum heldur góðu vinir og við náum heldur vel saman. Hann var svona aðeins eldri en ég en hann var búin að fara í háskólan eins og maður segir og ég fer svona að spyrja hann svona seinni tíð svona að ég var búin að vera í Nóa geta að finna eitthvað stað karmöluvél þegar ég var búin að vera á sjónum Já,
Þannig að komin smá frumkvöðlar neyði Já, þegar byrja já. dætt í huga að gera þetta sjálfur. Já, af því að þegar ég var á sjónum hérna í Grindavík var mjög gaman að því að ég opnaði sjoppu þar líka. Seldi hamborgur og pulsur og nammi þar, sko. Já. Gerði það svona þegar ég var komin í land, sko. Þannig að þú ferð út á sjó, kemur aftur í land og opnar þá sjoppuna. Á kvöldin, taka það fram, sko. Hvenær þá vinnudeginum lokið? Honum er lokið seint, er mjög gaman að því, vinnur. Að loka seint en opna snemma? Já, það er best ekki vera að tala um það hvernig maður hætti stundum. Nei. Það er ekki til neins. Og var þetta allt fyrir peningin eða var þetta að það er gaman að þessu? Bara gaman að þessu. Og ekki bara að reyna að tekja inn tíma og fá herri útborgun? Nei, alls ekki. Rekur sjoppu eftir að þú kemur heim af sjónum? Já, á kvöldin hafa takað það fram. Við varum komin í land 6, þá opnaði sjoppunar, sko. Mánaborg í Grindavík. Og mikið að gera? Mikið fjör þar var þessi sjoppa sem var kölluð, var undan sínu tíma með sæti fyrir 50 manns, djúboks og þarna tóku menn snúningin og þarna tóku menn jafnvel fyrstna snapsin líka því það var drukja á þessum stundum. Já, það var þetta mikið fyllir í? Nei, ég get nú ekki kalla það, ég réði alveg við það, sko. Já. En þetta var annar pakki, sko, þá eru menn að panta víni með pústinum. Já. Og þeir eru stundu og sögðu við mig, Helgi, ef þú ferði bræinn í landlegu, getur ekki kipt fyrir okkur. Já, tímandi breytast. Allt breytist. Þarna ertu að vinna svolítið yfirvinnu, allavega með við standardin í dag. Hvernig voru jafnaldraðinir? Voru þeir líka svona vinnusamir? Var þetta bara eitthvað sem tíðkaðist? Menn unnu miklu meira þá, sko. Það var yfirleitt menn unnu helgar og já, frá 7 og jafnvel lengur á kvöldin svona, þetta bara fylgdi og við erum ekkert verið menn fyrir það er að skrýtna við það. Nei, ég er bara dáist að þessu, að dugnaðnum, sko. Nei, að því mér svona skilt með þjóðfélagi í dag, við eigum held ekkert að vinna, sko. Já. Já, en það er einhvern veginn þarna þegar að þú nærð að vinna svona rosalega mikið og í þokkabót og segist að hafa haft gaman að þessu. Ég meina, ég held þú lítið tilbaka og hugsa þetta sem skemmtilega tíma. Já, ég hef gaman að þessu enn. Já. Ég gaman að þessu enn, ég tók rúnt á sunnudagur í gær, þá fór ég austur og kíkt á Kentucky og tók rúnt svona. Já, þetta er bara eitthvað í genunum, sko. Það þarf að láta Kára rannsaka genin í mér. Skima þess fyrir ég myndi nú alveg taka rúnt á Kenny á Selfossi ef ég fengi borga fyrir það, sko. Þetta er nú ekki erfiðsvinna. Ég segi það ekki, það getur verið erfitt fyrir því. Ef maður ætti krónu fyrir hver skipti sem maður fer á Kentucky Selfossi. Já, meina það. Ég fæ fengall ekki krónu. Já, það er líka úr yfirmaður. Hvernig er þetta með framhaldið af sjoppunni? Hvernig leiðistu yfir í þína eigin framleiðslu á Sælgæti? Með Mánaborg í Grindavík? Já. Já, þá er maður farin að hugsa svolítið, komið konu og börn og farin að hugsa og langar að prófa eitthvað svona sjálfur og Kalli vini minn og við svona fundum karmeluvél og hérna og ég þóttist geta búið til karmelur og við byrjum á þessu og tökum pláss á leigu í Súða og 18 á 3. hæð 100 fermetra já, og skotin í þessum 100 fermetrum og hugsaði með mér að ef ég ætti þessa 100 fermetra þá væri ég bara búin að redda lífunu. Núna held ég eigi 10.000 fermetra en mér vantar alltaf 100. Já, þetta er þessi gildra. Já, mér vantar alltaf 100. Vantar alltaf 100 í uppbót. Og hvernig spilaðist þú hjá okkur? Þetta tímabil? Já. Þið byrjaði að framleiða karamelur? Já. Þú fyrir þarna í samkeppni við Nóa Sirius? Já, vinn minn. Varst ekkert smeyku við það? Nei, ég meina Nóa Sirius var risastórt. Ég hef aldrei verið smeyku við náungan. Nóa Sirius var risastórt fyrirtæki á þessum tíma. Og er enn. Já, en þarna átti held ég, þeir sem áttu Nóa Sirius, þeir áttu Skeljung líka, en ekki? Er ekki rétt skiljum? Þeir áttu eiginlega hart landið. Já. Þeir áttu Skeljung, Ræsir og HBN og Hildun og allt mögulegt. Allt góðir kallar. En þeir áttu ekki karamelluvélina þína? Jú, þeir áttu aðra karamelluvél sem ég var á, sko. Eftirlega með hana. Og þið byrjaði að framleiða karamellur. Segðu mér aðeins frá þeim tímum. Það er upphafið að góðu sælgætisker. Jú, það er upphafið og hérna við byrjum á þessu, ég og Kalli vini minn og allt í lagi með það og gott blessað og þetta tekur alltaf tíma að berjast þetta og ég fæ mig menn til að selja þetta og einhvern veginn lagðist að hann í mig, það gekk ekki. Nei.
og ég hugsaði með mér ég verð bara að kaupa mér skóta belg það var það til skóti sem hétti skóti belgur svona hálfgerður stationbíl ég verð bara að selja það sjálfur menn sagði mig Helgi þú getur þetta ekkert glemdi þessu ég sagði sko þetta er ekki spurning að ég geta þetta ég verð að gera þetta eða hætta þessu af því þið seljið ekkert það var ekkert öryggisnett það var bara verkin eru að tala þá fóð nú svona hjóli að snúa svolítið betur sko þegar þú tókst í sölunni þannig að þú ert líka sölumaður yfir já og hvernig virka þetta? Þarna var þetta ekkert eins og þetta er í dag ég meina, ég þekki ekki annað en að fara út í búð og kaupa mér nammi þú varst að keyra þarna bara á skóta að selja nammi út úr skóttir? Nei, já, það má kannski segja það maður var með nammi í skótanum en þá voru til 200 kuppmenn og við vorum allir svona á sömu brydda gráðu gaman að spjalla við þá nú hefur þetta breyst svo mikið nú er þetta orðna bara 5 stóra keðjur og þetta þegar eru 200 kuppmenn allt land, þetta var mikið spjall Borgarnesi, Akranesi Kópavogi, Hafnarfirði, Keflavík Stykkishólmi, Grundarfirði þetta voru alltaf kuppmenn Keyrður allt land? Já og þú varst bara að selja poka af karamellum? Já, byrjaði á því og hvernig þróast þetta síðan yfir í góu veldið sem það er í dag? Það verður svona tilsmátt og hægt og sígandi bara þetta er löng vegferð ég var nú svona hrifin að salgeti frá Ameríku sem var með karmelinni og hnetum og maður fór svona að spá hvað við gætum gert með keksi og rís og svona og þetta varð út úr því raun og þá kom það með rúsinum og svo kom þetta svona kúlur svona hægt og sígandi inn í þetta veldi eins og þú vilt kalla þetta og það hefur bara verið voðalega gaman að þessu veldi öllu saman Já, ég heyr einhvers staðar að það hafi verið pappiðinn sem að bjó til vélina sem framleitir hraun Pappi minn var hjá mér í nokkur ár af því að þú nefnir hann þetta er maður sem fættist 1918 og þessi kallar þurftu nú að finna fyrir því að vinna þá mættu þeir jafnir og eyri og þá var sagt þú farðu bara heim þá var engar atvinnuleysbætur til og þessi kallar fengur ekki alltaf vinnu þá mættu klukkutíma og fljótt í vinnuna Þannig þeir eru buðu bara fram 2 hendur og þeim að tekið og svo duttu nú þessi kallar í það og þá var nú sagt að þetta væri nú bara rónar en ég segi svona eftir að heikja þessi menn voru bara búnar á tauginni það voru einhver atvinnuleysbætur til það var engi pakki til og þið ungu menninni þið viti ekki í raun og veru í hverstas paradísi þið í og upplifðu þú þetta, sástu þetta bara spilast fyrir fram að þig sem barn? Ég sé þetta svona hægt og sígandi eftir á meira að hverju þessi menn duttu í það af því að það er að verða eiginlega þannig að sá sem að vinnur ekki, hann hefur á meira en sá sem að vinnur í kerfinu sko Já Þannig að þegar ég segi að þú hefur komið víða við í iðnanum þá var það pappiðinn sem að fór líklegast ennþá víðar hann bara mætti og var sagt að gera það sem þurfti að gera á þessum tíma sko menn bara átt að sig á þessu og við máttum krakkarnir fara út í búð og kaupa síkartur sem ég bannaði í dag er gott en hvað heldur ég að við keypt mörg kartón þá það leifar að gíska á það eða marga pakka Hversu mörg kartón af síkartur þú getur? Já, eða pakka Ég get ekki 2 kartón Nei, sko það var bara peninga til fyrir 2 síkartur í lausu, það voru seldar í lausu vinnur bara 2 stykki þá getur þið séð mismunin núna horfum maður á menn að kaupa 2 kartón 26.000 þannig að sígaretturnar eru mælikvarðin á velmegun þjóðfélagsins hann er mælikvarði og að því að tala um vinnuna hjá mér að hafa aldrei drukkið aldrei reykt neina sígarettu aldrei smaka kaffi þetta telur aldrei mikið af því á þessum tíma þegar ég að byrja að vinna þá reyktu menn 20 sígarettur yfir daginn á vinnustað og 20 kaffibolla og ég hef sagt svona stundum og gaman hvenær unnu þér þá? Já, ég ætlaði að bjóða kaffi hérna fyrir spjallu og þú þvertókst fyrir það þú afþakkaðir ekki bara pent, þú þvertókst fyrir kaffibolla Já, ég nenni því Þú nennir ekki kaffinu? Nei Hefur engan tíma fyrir það? Nei Er það út af það svona tengt kaffipásunni? Já, ég veit það ekki ég get ekki svarað því það er sumt sem að maður getur ekki svarað sko. Nei, vissulega Já, vel Helgi í góu getur ekki svarað stóru spurningum lífsins og ekki Tommi vinni mér heldur þá veit maður ekki hvert maður á að leita
En segðu mér, þú endar á því að ráða síðan gamla kallinn í vinnu hjá þér sjálfur, hann Pabba. byrjar að vinna fyrir þig. Pappa minn, Já, já það bara þróað svona og hann var mjög sniðugur kall já, og var svona útsjónasamur og hann þurfti enga tölvu, hann reif nú stundum bara svona smá hotn af tjekkupoka, heyrðu, ekki karmelurnar verða nokkuð ódýrar hjá þér, lagði þetta saman sko. já, hann er bara tilfinningu fyrir þessu. Já, fór lítið fyrir þessu Já. og hann var sniður og það er ein vél í gangi hjá mér sem að hann á hugmyndan á í dag sko. Og hún framleiði hraun? Nei, hún framleiði kúlur. Hún framleiði kúlur? Karamellu kúlur? Já. Já. Þetta er gamall búnaður þá, væntanlega. Já, nei, hann er fínn Endist vel. og hann bjó líka aðra vél fyrir mig til þess að láta rísin utan úr hraunið að því þetta hann var gert allt í höndunum og hann sagði við mig, byrju, þetta er ekki hægt maður, þetta er vonlaust bara, þú bara alveg snar vitlaus núna, drengur sko. Drengur, en þá að skóla þig til. Já. Skóla yfirmannin sig til. Já. Jafnframt sonur hans. Og hvernig er svona reksturinn þarna? Má ég forutnast það? Var þetta erfitt tímabil? Var erfitt að ná endum saman? Eða gekk þetta vel alveg frá byrjun, bara frá því og seldir úr skottinu á bílnum? Já, þetta hefur verið mjög skemmtileg brekka. Já. Ég hef verið mjög heppin en það hefur líka rosalega mikið að segja að þetta er náttúrulega ekkert einn maður sem gerir þetta alltaf manna, bæði fólki sem vinnur með manni og kona með manni líka og hún var ekkert mikið að bögga mig og spyrja hvernig ég kemi heim sko. Ég kom bara heim var búinn og klukkan var stundum ekki alltaf farið eftir henni sko. Og þess vegna sögðu menn stundum við maður ætti hvorki klukku eða almanakk. Já, almanakk þýðir dagatal, er það ekki? Já, á gamla mátan. En þetta gekk alveg, það var hagnaður af því að selja selgæti alveg frá byrjun? Já, hagnaður af þessari vinnu allri, já, jú, þetta hefur þróast hægt og síðandi svona. Síðan var breyting á selgætisbransanum svolítið þegar að það mátti byrja að flytja en nammið? Já, þá var maður dálítið smeykur, hvað myndi ske og okkur var nú spáð öllum að þetta veri bara búið en maður hélt bara áfram og það var bara misskilningur. Það voru margar litlar selgætisverksmiðjur til og það hættu voða margar þá. Þegar að byrja að flytja inn nammið? Af hverju stendur Góa ennþá eftir í dag? Að því hann vann eftir 5. Þú leysir allt með auka vinnu. Það er yfirvinnan sem að ber sigur úr bítum þarna. Já, engin spurning. Heldur í alvörunni að það sé eina af ástæðunum? Hún er stór, miklu starri og gerir grein fyrir að reglusemi vinna mikið, þetta er stór pakki. En þú getur ekki bara unnið mikið við það að reka fyrirtæki og tímatinn sem klukkarinn skipta vissulega máli en þú þarft líka að reka þetta vel, býst ég við? Það kemur svona af sjálfum sér eiginlega sko. Já, það? Já. Fyrir þig, koma náttúruna hendur? Þeir eru út alls skáður sko, þú ert aldrei þunnur sko. Já, einmitt. Þú ert alltaf alls skáður sko. Þú er aldrei drukkið eða eitthvað? Ekki haft tími í það enn. Þú er alltaf verið í vinnunni. Já. Já, þetta er... Já, ég er svona, þetta strandar allt einhvern veginn á því að bara vinna meira. Já, það er bara mjög gott og það hjálpa manni. Það getur vel verið að menn geta eitthvað fundið að því en ég tel mína fjölskyldu ekkit vera verri og afabötni mín líka. Já, en hvað voru selgætisverksmiðjurnar margar þarna? Þú varst að tala um að það voru margar en voru ekki alveg tvír? Það voru rosalega margar. Já, þannig þegar ég spyr það af hverju það var Góa sem stóð eftir, ég meina það var raunverulega þannig að Góa var eina mjög fáum sem stóðu eftir og það var margar sem var hrundur niður. Jú. Já, allir ég noti bara ekki tæki fara eftir 5. Eftir 5, já. Og nú er þetta í dag, þetta er Nói, þetta er Góa, Freyja, Kólus. Og þetta er svona, það er stærstu sem sitja eftir. Já, það er ein hérna sem er að framlega súkkulaði, ég man allar hvað hún heitir bara. Er það Omnum? Já, akkurat. Einmitt. Og þú grípur samt til þess á þessum tíma, það sem að vera að byrja að flytja inn selgæti, að flytja inn KFC til landsins. Já, ég er svolítið svona Ameríkusinnaður af því að það var bæði músíkin Amerikanadan þessu tíma og maður hrifin að Ameríku og
Presley? Já, það þarf ekki að tala um það, þá kalla alla aðal mennina sko. Já, það er ekki eins og og maður fór þarna til Ameríku og kunni ekki mitt bjó í Ameríku mörg ár og maður valdi Ameríku upp á að fara í sumafrí að því að fór nú allir til Spánar en ég fór til Ameríku og þá sá maður ýmislegt þar og einmitt bæði Kentucky og Burger King og McDonald's og þessa staði alla og Friday, þetta er allt til þarna og þessi grilla verður einhvern veginn til hjá mér þegar á að gefa allt salgeti frjálst að spá í þetta, þá ég með sjoppu líka í Hafnarfirði, ég svona alltaf verið svolítið loðin við þær bæði eiga þær og selja þeim og bara verið gaman að því og mér dettur þetta í hugkort og maður getur fengið þetta umboð og mér tekst það mjög góðum umboðsmanni þá frá Danmörku og hann skildi okkur betur en Amerikanarnir að því að þegar ég kem frá Íslandi og fyrir að segja hvað við erum mörg þá eiginlega hugsa hann þessi maður ég þótti sjá það hvernig get ég losna við þessa Eskimo á þessa móðgáða mikið en þessi Eskimói gerði eiginlega byltingu fyrir KFC hann opnaði staði í Hafnarfirði sem var með þeim bestu í Evrópu. Já það, á hvaða mælikvarða? Á dollaran. Já, svo sagt með þeim bestu í Evrópu út að þið seldu svo mikið? Já, ok, magnað. Akkur velur KFC frekar heldur en McDonald's eða annað? Ég get ekki svarað því eiginlega. Nei. Get ekki svarað því. Að vísu tala ég við þá seinna McDonald's þeir vildi ekki við mig tala þá beint. Nei. Og það gerði ekki til, það bara hittist þannig á að það var erfitt að hafa kjúklinga því maður verður eiginlega brautriðindi á Íslandi að koma fólki upp á það að selja kjúkling og þeir hafa alveg glemt að þakka mér fyrir það kjúklingaframleiðendur sko. Og þeim var líka kennt að breyta kjúklingi niður að það hefur engin spurt að því hver kendi þeim að búa til kjúklingalundir. Það var KFC. Já, þú meinar, þetta breytti bara matvælaiðnaðinum á Íslandi. Það breytti bara framleiðslun á kjúkling. En þú breytti líka því að bara skyndibita menningunni, matarmenningunni að einhverju leyti. Já, hvernig var ástandið þá? Hún verður hérna til, þetta að breytast ýmislegt, konundan fara að vinna meira, þá þarf að kaupa svona mat á kvöldin og þetta að breytast alltaf mann. Var fólk trekt til að koma og kaupa sér tilbúin mat? Já, þú sér það sko, mamma mín vinnur aldrei úti sko. Kona mín fer að svo vinna með mér. Mamma þín vinnur úti hef ég grunum sko. Að þessi menning bara breyti sko. Já. Og þá breytist matavenjurnar leið sko. Já, og þú sér þarna tækifæri á það að bjóða fólki upp á tilbúin mat. Ég segi það kannski ekki, ég hef séð það, ég ætla ekki að segja ég sé svona klár sko. Þetta bara þróast svona í rólum hundunum sko. Þú fríði endan allir ábyrð að vera klár eða gáður. Já. Bara heppin. Já, ég hef Tomma með mér í því bara, við verum að hittast við Tommi bráðamatur, spjalla saman. Við þurfum að fá okkur 2 hérna í settið maður. Það er ágætis umræður sem við eiga sér stað þar. Herri, þannig KFC kemur til landsins. Það tekið vel í þetta. Ég heyrði það nú bara frá pappa mínum þegar ég var að segja honum að vera að koma í viðtala. Hann man ennþá eftir því þegar ákveðu í fyrsta skipti strákarnir í MH að fara og kaupa sér KFC og gleymaði ekki hvað þetta var gott. Var þetta, þú veist, þetta slæðir þetta það mikið í gegn að þú bara byrjar að opna annað útibú hvert á fætur öðru? Já, þetta bara gengur skemmtilega og þetta bara þróast þarna að maður opnar eitt skemmtinan stað í Hafnarfirði og annar svo mjög stóran svo í Faxafinninu og svo í Mosfellsbænum og þetta bara þróast svona í Kópavogi þetta bara þróast og í Selfossi og í Keflavík. Sko staðsetningarnar á KFC eru ótrúlegar. Þið eru með svo góðar staðsetningar. Já, það er kannski út af því að ef ég tek Keflavík því ég hef nú stundum verið að gera grína bæjarfélagunum að þau gera ekkert voru mikið að tala við þessa menn sem að reka fyrirtæki bæjarfélagun og ég var ekkert tímann að skjóta á Átni sjálfstæðismar í Keflavík og hann hringdi bara í mig, heyrðu Helgi, þú getur ekkert verið að skjóta svona mig, hér er lóðhandæði vinur, nú skal þú standa við þín orð að byggja. Og þú gerði það? Og það er samaskið í Mosfellsbæ. Ég fór þanga og undan og var að tala við þá og þess að Helgi við erum bara ekki búinir að plana neitt þetta. En ég held að við liðið 5-6 ár, þá hringdu þessi menn í mig, heyrðu Helgi,
ætlar að standa við stórorðin, við skulum láta við fólóðum núna, það stóð ekki á mér sko. Nei, það var náttúrulega heppilegt. Svo ætla ég að reyna þetta á Selfossi, en það mistókst. Það var lóð þar til sölu og sjálfstæðismaðurinn þar, hann vildi láta annan fá lóðina sem gæti ekki borga útborguninni. Það voru einkennilegt hvernig menn hugsa stundum í pólitík. Ég var búin að reka gott fyrirtæki á Selfossi, þeir vildi ekki láta mig fá lóðina. Nei, svona þetta stundum. Já, og allir með það. En KFC nú á góðum staði Selfossi núna, þú kemst ekki út úr bænum á þess að keyra framhjá því. Nei, það var, mann langa að gera bara fallegt fyrirtæki fyrir standandi hús eins og mín fjölskylda hefur gert sko. Já, ég heyrði að sögu af þér að þú hefur verið að slá grasið á einhverjum traktor fyrir utan eitt KFC staðinn. Gekkstu bara í öll verkaðna? Þú varst að halda öllu snirtilegu og Já, ég bara ég hef haft nógan tími í mig slett bæði að sópa fyrir framan fyrirtæki mín og slá og að reyna að hafa þau lagja því að maður með mat og við þurfum að vera dálítið snirtilegir í honum sko. Já, en það var menn sagt við mig Helgi, við getum borðað alveg á lagartum í Kentucky á gólfinu sko. Já. En þarna ertu með Góu og KFC. Varstu svolítið út á gólfinu? Varstu ekki svona yfirmaðurinn upp á skrifstofu í jakkafötum? Nei, ég alltaf í skyrtunni minn. Stutterma skyrtu. Engin jakki? Nei, ég vorkenni mönnum sem að þurfa að vera við skrifborðið fyrir framan tölvuna. Ég veit freka að vera á gólfinu. Það sem að framleiðslan þar verður peningurinn til. Hann verður ekki fyrir framan tölvuna. Og hvernig er vinnudagur hjá þér í dag? Hann verða svona kannski alltaf því bara frá 8 til 6. Já. Aðeins að minka við sig. Fara hann að sofa fyrir miðnætti? Já. En ég meina þú mætir ennþá á gólfið í dag? Ég mæti svolítið svona. Ég svona, maður bara að vera halvum maður. Já. Enda stutti því að vera áttræður. En ég spyr kannski meira út frá því að þú sért svona sýnilegur, ég meina í fyrirtækinu, þú ert niður á gólfinu frekar heldur en að vera að læsa þenn á okkur skrifstofu að hringja símtölu eða taka fundi þá? Já, ég svona bland en ég hef nú svona farið svona viðtöl hjá mönnum og verið bara gaman að því og koma því á framfæri sem að ég að gera og segja sko. Já, hvernig gekk Góu þegar að KFC var byrjað að blómstra? Þetta hefur bara allt gengið mjög vel. KFC nú til að því Góan til sko, því að það var 10-15 ára gamalt fyrirtæki á undan sko, þetta hjálpast allt að. Já, en ég heyrði að Nói Sirius hafi reynt að kaupa Góu á einhverjum tímapunkti. Já, menn hafa oft reynt að kaupa mig sko. Eða það? Já. Og hvaða tilfinningar berðu til þess að hugsa að selja Góu? Ég hef bara svo gaman að þessu. Ég held að ég hafa nú sagt við vinn minn í Nói að hér á ég ekki kaupa ykkur. Er starðarhlutfallið þannig? Eru þið á svipuðum stað? Já, nei, ég hef nú ekkert gáðað því en nú var Nói að selja 20% í sér og eitthvað í gangi þar sko. Hefur það aldrei komið til greina að selja Góu? Nei, ekki aldrei. Menn hafa oft komið til mín og ég hef bara svo rosalega gaman að þessu og þetta uppbygging endalaus og innan fólki líka. Ég hef verið heppið með fólk og það hef verið hjá mér alveg árið 10 og ég hef verið með eldstu konu í vinnu í Evrópu 94 ára. Já, gaman að því og það eru nokkur að vera nokkuð gamlir hjá mér og ég hef bara verið heppið með alla þennan pakka sko. Já, þetta hefur verið smá svona fjölskyldu fyrirtæki. Það má kannski segja það sko. Haldið verið utan starfsfólkið? Já, ég myndi segja það svona. Þú varst að segja að þetta verið stöðugur vöxtur og við tölum um þarna áðan að þú hefur byggt, hvað sagðir, 500 fermetra á árið að meðaltali í 40 ár. Já, mér sýnist það svona, eitthvað var að hvísla þessu að mér, hvort ég væri geðbilaður. Já, einhver sem tók töluna saman. Já. Hvað það þýðir að þið hefur verið svolítið í stöðugum vexti? Er það eina leiðin til þess að komast af á svona viðskiptamarkaði? Ég veit það ekki en þetta svona mjög góð blanda. Ég held að milli 9 og 4 þú gerir ekki þá sko. Þegar þú fær frið eftir 5 svona. Já, verkin tala, svo vera bara aðrir dómara. Það eru til sérfræðingur á háskólanum. Þeir dæma þetta, bara leyfa þeim að dæma þetta. Ertu að spila þetta bara svona fingrum fram? Já. Já,
það sama hverju maður fleir í því, svarið alltaf á milli 9-5, þá þarf maður bara að borga brúsan en síðan gerist þetta eftir tímaköpi. Og það bara allt í lagi sko, en svo geta kannski menn sagt að það breytt umhverfi að menn eiga börn og svo er konan að vinna líka, en þá var kannski spurningin, var eitthvað betra að láta konan að vinna sko. En ég ætti náttúrulega ekki að segja þetta því mín kona vann alla tíð með mér sko. Já, þið unnu saman alveg alla tíð og sennilega vann hún fleiri tíma ég þegar hún var upp í staði og hún vann með þér í sama fyrirtæki. Já, og hún líka hugsa heimili sko, maður glimti því, það var bara sagt það bara heimavinnandi konur, en ég held að marga konur vinna jafnvel meira en kallatum, en við sjáum það ekki. Já, eflaust, engin spurning. Þú talar svolítið eins og þetta hafi verið bara því meiri vinnu sem hún laðir inn því betur gekk þetta og allt hefur þetta gengið rosa vel, en þú líka, þetta hefur verið svolítið erfitt fyrir þig, sérstaklega núna síðust ár í engalífinu, í persónulega lífinu. Þú varst fyrir svolítið áfallið árið 2010 þegar þú mistir soninn. Já, því hún nefni það var náttúrulega, það bara hryllingur sko, eitt árið yfir það sko, en það náttúrulega ekki þetta að gera í því, bara þetta skeður og það bara hryllingur sko. Er lífið breytt eftir það? Já, sumt hefur breyst, en ég reyni bara að horfa fram á veginn og sjá ljósið. Já. Það þýðir ekkit annað, þetta hefur skeið svona í fleiri fjölskyldunni hjá mér sko, en svo var náttúrulega mjög slæmt að missa konuna líka út úr þessu vesinni sko. Já, það gerist í fljótlega eftir í kjölfarið. Já, það skeður stundum hjá konum, en menn hafa engan tíma að skoða þetta, menn hafa lent í þessu og konurna taka þetta meira inn á sér sko. Þú vil að meina áfallið hafi haft áhrif á það að hún fellur frá? Já, engin spurning, af því að ef menn myndu skoða söguna, þetta til á fleiri stöðum, þá hafa konurna farið fljótlega og eftir. Já. En maður verður bara, þetta bara að vinna og maður verður að reyna, eins og ég segi, sjá ljósið og sjá allt í kringu sér sko. Já, góða fjölskyldu, tengdasyni og afabörn. Já, þannig að þú heldur í það bara sem þið þykir vænstum. Hvað voruð þið lengi saman, ef ég má spyrja? Fekkarnir? Nei, þið hjónin? Já. 50 ár. 50 ár? Það er bara allt þitt líf? Já. Og myndi endur taka það. Já, sér ekki eftir neinu? Nei, ekki breyta neinu. Byrji bara konum, endur taka það allt. Engin spurning. Mér finnst þetta mjög fallegt, ég meina þetta er svona, það myndi enginn setja þetta líf upp sem svona ideal líf, típiska alst upp í bröggum og fara þessa vegferð, en mér þykir svolítið fallegt hvað þú ert þakkláttur fyrir þetta allt saman og eins og segir, bara sjá ljósið í þessu öllu saman. Já, eins og með braggana sko, jú, það gat vel verið að væri fátækt fólk þar, en það var líka fátækt fólk til í húsunum. Þarna voru bara fólk í þessum bröggum, við vorum að koma úr sveitinni, af því hún nefnir þetta, unga fólki var að koma úr sveitinni, það var engar íbúar að fá. Unga fólki voru að koma úr sveitinni í dag, það nákvæmlega eins 70 árum seinna. Engar íbúar að fá, það er eitthvað að öllum bæjarfélögum landsins að geta ekki verið með nógu á lóðum, litlum og stórum, svo fólk geti byggt. Þetta er bara til skammar í öllum bæjarfélögum, segi ég, að þau eru að slást lóðir og lóðir sé ykkur lottóvinningur. Hvað rugl er þetta í þessu þjóðfélagi? Þess vegna urðu braggarnir til sem betur fyrr. Núna er fólki lengur heima hjá pappa og mömmu af því það er ekki þetta að gera. Ég meira satt að byggja litlar íbúðir í Hafnarfirði, því miður. Nei, þeir sem stjórna Hafnarfjarðarbæ, nei, þetta má ekki Helgi, af því það hefur breyst tímabilið. Núna er fólki lengur, ég var komið konu og börnum 20, þetta hefur allt breyst, það vantar litlar íbúður, ég er með fólki í vinnu, það vantar litlar íbúður og ég vildi búa til, nei, Hafnarfjarðarbæ, nei, þetta passar ekki inn í kerfi. Þannig að ég skilir rétt, þú ætlar að búa til íbúður til leigu, sem bara almenningur gætt leikst. Litlar. Af því að sko, þú er að ég sleiki út hér ég fer að heiman 14-15 ára, þá fæ ég bara 8 fermetra sem var geimsla í blokk á Hjarðarhaganum.
og ég slikti út að fá þetta litla herbyggi. Þess vegna ég búin að vera í skólalífsins, þess að þörf vantar í dag litlar íbúðir. Nei, það ekki hægt að fá lóðir einu sinni á þessu landi sem ekkert nema landið, ekkert nema starðin á landinu. Það ætti að útluta, það ætti jafnvel að reyna að hjálpa ungu fólki að fá lóðir eða ef einhver jólasveinn eins og ég veit byggja, akkur ekki nota hann að jólasveinn í þetta. Fyrst að ég vilja selja þessa íbúðir, þær hefðu sennilega kostað innan við svona 15 miljónir þá, núna kostaði 30. Er þetta ekki dálítið illa stjórnað? Þannig varst að hugsa að láta gott að þið leiða með að byggja þessar íbúðir frekar heldur Nei, að sjá ég er með viðskiptatækifæri. fullt af fólki í vinnu, Já. yfir 200 manns í vinnu, ég bara sé þörfina. Þeir sem reka bæjarfélag, ég veit ekki hvað þeir sjá. Ég held að sjá ekki neitt, en það ég búin að reka fyrirtæki í 50 ár og maður hefur þurft að berjast við bæjarfélag að fá lóðir. Eintómu barningur og síðastu lóðir sem ég fekk vinnur, og verða nú bara að segja þá sögu, að ég byrjaði fyrir 20 árum sko, tíminn líður svo rætt. Ég heiti 5 árum að reyna að fá lóð til þess að byggja yfir iðnað. Býtu, þessi menn, þeir ætti að vera inn á gólfi hjá manni, getur við gert eitthvað? Það þveröfugt. Þeir reyna að bregða manni, láta fótinn fyrir mann sem að detti. Það heiti það að bregða, en þú veist ekki hvað það er. Nú veit ég það. Bregða fyrir mann fæti. Akkurat. En af hverju heldur það að gera það? Af hverju myndi einhver reyna að bregða fyrir mann fæti? Það er eitthvað að þeim í hausnum bara. Þeir eru bara vanþroskar, þetta bara að nota það orð á það bara. Verkin tala. En hefur bara þann snúist þetta að lóðirnar? Kemur þetta niður á því? Mjög erfitt, ég þurfti að berjast, ég þurfti að kaupa þá fyrstu, ég Hafnarfirði, maður þurfti að berjast fyrir bæði lóðum og rafmagni, berjast fyrir öll og eitt miklu orki það ætti að vera þveröfugt, það ætti að vera inn á borðið hjá manni, Helgi, viltu lóð? Viltu gera eitthvað? Þetta er þveröfugt, ef maður kemur góða hugmynd, nei, segja bæjarfjörnum. Og þú kannski mannst ekki eftir að koma nú í blöðunum, ég leti tikna hérna 20 litlar íbúðir, nei. Svo býr fólk í dag í alls konar rottuhólum og einar húsnæðum ósamþyktum. Þannig að þetta hefur, þið líður eins og að sé svolítið verið að vinna gegn atvinnurekstri í samfélaginu. Mér finnst það, engin spurning. Eru önnur dæmi þetta, utan þinn fyrirtækis? Það er bara fullt af þeim, kannski nennir enginn að tala um það bara því þú ert að kjafta af mig og læti þetta bara fjúka. Þetta er bara mín reynsla eftir 50 ár og það má ekki gleyma einu, ég er líka með 50 ára gamla kennitölu. Já, á fyrirtækinu. Það hlýtur að segja eitthvað, síðan 68 sko. Já, ég er bara með 26 ára gamla kennitölu sko. Já, þín eigin. Já, ég er að segja það. Já, mín er sko 78 vinnur sko. Já, þú hefur aldrei skipt kennitölu á fyrirtækinu. Nei. Ertu stoltur af því? Já, ég get svo sem verið það þó að sem mér hafi kannski þurft að gera það getur verið nefnilega jafnvel bæjarfélaganum að kenna. Þetta er gert svo erfitt fyrir innæðir að maður þurfa að vera skríðandi eftir lóðum eins og ykkur helvítis lóðahundur. Já. Hvað er að? Það er eitthvað mikið að í þessu stóra landi. Hefur einhvern tímann komið nálægt í að þurfa að skipta kennitölu eða taka drastiskar ákvarðanir í rekstrinum? Nei, sem betur fyrir ég bara ekki haft tíma að hugsa svoleiðis. Það verður að ganga upp þetta sem maður er að gera. Já, en hrunið 2008? Ég gerði nú ýmislegt í hruninu sko, sem fái gerður sko. Þá fór ég að byggja með bróði mínum. Já. Og í hruninu þá skaffaði ég honum vinnu og tengda sína hans við byggðum 4 íbúður og 2 innbýlishús og 1 hesthús fyrir sjálfa mig. Já. Þar með sagt að hrunið var svolítið skrítið sko. Ok, en reksturinn kom alveg vel út úr hruninu? Já, kannski aður hruninu en það má kannski segja oft þegar að verður svona hrun, þegar fólk getur ekki keypt íbúðir og bíla, þá kannski ferða meira að veita sér að fara út að borða eða bara kaupa nammi. Já, þannig að það hefur einhver aukning bara í... Það getur orðið hérna umfram peningur af því verðir orðið svo dýrt á íbúðum. Hugsaðar, litlar íbúðir, 100 fermetrar íbúður komin í 40 milljónir. Hvaða helvítis rugl er þetta? Og lóðirna kostar 10 til 20 milljónir. Lóð. Og þú ert að stakreiða hana. Þú ætti náttúrulega bara að fá að borga hana á 40 árum. Já. Ef átti eitthvað pening svo geti farið að byggja. Það er eitthvað mikið aðeins sem bæjarfélagum. Já, en þú þarna fyrst við bregðum að því aftur með íbúðurnar. Ég meina fólk sem á auka pening á milli handana og vill fara að byggja, þau sjá sér náttúrulega bara leik á borði að selja þetta á sama
yfir sprengda verði ef við mögum nota það orð og græða peninga á þessu en þú vildi byggja til þess að fólk geti keypt á raunhæfu verði. Já, sko, það má náttúrulega hugsa, ég veit ekki hvort að kalla einhvern gróða hjá mönnum þó eitthvað sé eftir. Það er bara orð sem ætti ekki að vera til í raun og veru. Ég get þá sagt þér aðra sögu af því ég keypti nú hús næði hérna í Kópavoginum það sem að Kentucky og það fylgdi í lán 20 milljónir akkúrat árið 2000 og það voru á því vextir 7,25 það er 50 skall á mánuði jú, menn segja alltaf við mig sér ekki hvað vextirnir er háir Helgi jú, þeir eru 7,25 en segir hvað verðbæturnar eru 330.000 það er 30% vexti það talar enginn um þetta þetta er málið sem er að drepa þetta rugl og vest og ef ég legg saman verðbæturnar og vextina þá er ég að borga 50% vexti hvað er þetta í heiminum? Jú, menn segja þú bara skuldbreyta þessu bla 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 en ég bara með þetta, nú verður þetta lán 20 ára gamalt núna, í apríl ég ætti að borga það upp þá held ég að þessar 20 milljónir verða komnar í 100 milljónir, hvaða rugl er þetta? Þetta er náttúrulega bara rugl og svo seðlabankastjóri að lakka vextinu 0,5%, veit hann ekki hvað 0,5% er að þú svo kallinu tekur þið ekki Ef ég myndi fara með þig upp á KFC Kópavogi núna hvað myndir þú panta þér? Lundirnar eru mjög góðar í dag mjög góðar sem að voru nú ekki til nema KFC að þakka segi ég en það getur vel að finna einhver að því Ertu ekki með eitthvað svona uppáhaldsrétt? Ertu ekki algjör, er Helgi góður? Betaðin er mjög góðir þetta er allt mjög gott í raun og veru Ertu ekki með eitthvað svona Boxmaster Singer og brúna sósu með Jú, þetta er allt gott ég er nú búin að vera í þessum 40 ár og ég er kannski ekki rétti maðurinn í þessu sko Ég hef haldið akkurat öfugt Sérðu ekki hvernig ég er? Ég er að segja þess vegna er ég að spyrja sérfræðingin Ég er engin sérfræðingur í þessu Maðurinn sem ber þetta utan á sér hvað myndi hann panta sér? Það er bara bland í póka Myndirðu fá þig franskar með? Já, nokkrar Af hverju voru þær svona vondar svona djöfulli lengi framan af? Ég voru þennan vondar Já, hann var Hvað var að þeim? Hvað segðu það? Þær voru mjúkar og þær voru linar og þær voru allt sem að góða franskar er ekki á þeim tíma, en þá þurfum alltaf að kaupa brúna sósu með til þess að laga þetta Já, en síðan er orðin góða núna, sko Já, ég segi ekkert en sko, við gerum það sama Ég er svolítið að ráðast á því hérna Nei, það er allt, ég þóli það alveg Já, ég tek því svo pakkhúsi eru búin að loka vinnur Já, þetta er búið að batna Fínt En segðu mér aðeins frá sælgætinu, hvað er vinsalast? Hvað vil landin fá frá góðu sælgætiskerð? Þetta er nú orðið mjög blandað og landin hefur náttúrulega tekið mjög vel í þetta allt sælgæti sem ég hef verið með Hvað eru enga krassandi niðurstöður? Enga krassandi svör hérna? Nei, þetta er bara bland alltaf náttúrulega raun er alltaf mjög vinsalt og af því ég var nú að tala ríkið og svona ímislegt að þegar ég býtur raunnið síðan var flutt inn keks litli bitar og ég fyrir að gera litla bita þá ætluðu menn að vera með söluskatt á mínum bitum en ekki dönsku eða þýsku bitunum Ok, söluskattur á íslensku bitunum og ég var að láta alla 5-6 sortir í glæra poka og sagði við sérfræðingarna þekkja raunbitana og æðisbitana allir að láta skatta þá en ekki danska bita hvað er að ykkur? Ég verð að vera undir sama hatti maður er búin að þurfa að berjast við ýmislega en þetta er bara svona eins og mér lóðirnar það er eitthvað að okkur í þessum málum En lætur ekki alveg til þín taka í þessu ég meina, þú verður að hafa einhverja skoðun á þessu og látið þér heyra, hefur ekki alveg gert það? Þú hefur nú alveg verið háar í fjölmiðlum Ég hef alveg gert það, þú kannski tókst ekkert eftir ég hefði tekla þessar 20 litlu íbúður og það var í dagblaðinu og forsíðinu og tala við þá í Hafnarfirði en það er bara svo mikið að gera alltaf í þessu landi sko. Og nú er enn meira að gera Það er nóg að gera núna maður Er fólk að hamstra sælgæti í samkomubanninu? Nei, ég segi það, nei, það er ekki náttúrulega að vera að hamstra það hamstrar eitthvað annað í staði náttúrulega. Já. Þannig fólk er ekki að geða sér á hraunbitunum í samkomubanninu?
Ég vona að það gerir það. Já, endanum. Ef þú fengir að velja þér 1 kassa til að taka með þér í fríið, var það Hraun, Æði, Kónga, Flórida? Þeir eru allir bara nokkuð góðir. Nei, þú verður að velja 1. Þú verður að velja 1. Velja 1? Já, ég myndi allan daginn velja æðibitana. Ég myndi velja æðibitana. Þeir eru lúmskir. Dökkir hraunbitar eru lúmskir líka. Já, komið dökkt súkulega. Myndirðu velja það? Já, jafnvel, mjög mjólk. Það er mjög gott mjög mjólk. Já, þú tekur bara gamlu góðu hraunbitana. Já. Herðu, segðu mér aðeins frá ég heyrði að þú sért nautsterkur og að þú hafir mætt á æfingu í kraftlyftingum sem ungur maður og þeir vildu fá þig til þess að keppa helgin eftir og þú hefur ekki haft tíma út að fara að vinna. Ég man nú ekki alveg eftir þessu öllu saman. Jú, maður hefur verið ágætlega sterkur. Ertu jötun eða? Ertu jötun? Ég veit það ekki en ég held að maður hafi ekki verið helviti framalega í skólanum sko. Maður vil ekki berja sig mikið sko. Nei. Ekki mikið sko. Varstu mikið að láta högginn dynja? Nei, slagsmálinn á þeim tíma þá voru bara 2 menn að berjast. Já. Og þegar hinn var hann undir þá var máli búið. Þá var bara hinn sterkari og ég held að ég hefði oftast nær verið ofan á. Já, oftast þó ekki alltaf. Varst ekki í neinum íþróttum? Nei, lítið. Varst bara í sælgæti sátinu? Ég segi það ekki, ég hefði bara meira gaman á öðru. En það ekki rétt hjá mér? Þú fórst á þessa kraftlyftinga æfingu? Ég held ég hafi eitthvað verið, ég man þetta ekki, ég nefndi sig ekki. Lítil minning þetta allt saman? Já, þetta var lítil minning þetta. Já. Já, þetta er búið að vera svolítið, það sem ég tek út úr sem ég fyndið að hvað þetta hefur verið svona lítið út pælt. Þetta hefur bara verið næsta skref, bara 1 skref í einu. Já, bara eins og skjaldbakan, fyrir bara rólega sko. Já, myndirðu segja að það lýsið þínum viðskiptaferli? Já, ég segi það oft. Svona, eins og skjaldbakan. Hæg skref, kannski rétt átt. Já, og svo má ekki gleyma reglusemin, hún er stór partur sko. Já, reglusemin hjá þér. Já, og einn góðu vini minn sagði við mig að Helgi, nú skil ég alltaf með peningi í vasanum. Eftir ég hætti að reykja, þá er ég alltaf með peningi í vasanum. Þetta er þessi grundvallar sparnaður. Hann er drúgur. Hefurðu séð marga aðra í kringu þig fara illa fyrir áfenginu og... Nei, ég hef nú verið heppin við það og hef nú hjálpað nokkrum að hætta að reykja. Já. Sagt við að þetta er tóm vitleysa og ég segi það að ég get alveg skilið að ungi menn smakki vín og prófið sígarettur en þegar þú eru 25 ára þá áttu að hætta með sígarettur af því hún gefur þér ekkert. Nei. Ég held að séu nokkrir núna að hlusta á þetta viðtal sem eru að kasta út úr bílglögganum síðustu sígarettinu. Ég hef oft heyrt það en hún hef oft farið inn í bílinn aftur. Já, nei, þetta er svo síðasta sko, ég get alveg lofaði því. Þetta fólk er hægt að reykja. Er eitthvað svona ráð eða heilræði sem þú hefur fengið á þínu ferli sem að hafa nýstur vel? Já, ég veit ekki kannski nóg vel hvort við, maður hefur verið mjög heppin með allan pakkan. Það hefur gengið skemmtilega, verið heppin með fólk og fólk hefur unnið lengi hjá mér. Ég er með 2 starfsmenn sem ég byrjuðu bara 16 sko, þeir eru að verða eldri borgarar sko. Já. Og ég hef verið mjög gaman aðeins sem pakka öllum saman. En þú lærðir ekki af neinum, fékkst ekki að vera svona lærlingur hjá einhverjum? Einhver sem að kendi þér tökin? Á peningamálunum eða byggingamálunum? Öllu saman? Nei, þetta bara hefur komið svona, við erum náttúrulega að byggja, hér vorum strákarinn í bröggunum að því hún nefndi það að því braggatum voru litlir, íbúðnar litlar og þetta voru allt upp í 6 og 10 manna fjölskyldur að maður var að byggja skúra og þá kom einu sinni kona til mér og sagði Helgi, ég held að þú er eftir að byggja eitthvað í framtíðinni, eitthvað sá hún þarna í þessum rauðharða strák þá. Já, varstu rauðharður? Já, eldrauðharður. Eldrauðharður? Fekk nafni Helgi Rauðhaus. Í alvörinni? Já. Hvað er að sjá þig í dag, maður? Já, það er bara farið. Hvenær fór þetta? Það fór mjög snemma. Já, það? Helvítið snemma. Rauðhausinn entist ekki lengi? Nei, entist ekki lengi. Og allt í lagi með það
það fór bara eins maður segir, það fór eitt góðan vöðdag, fór svona smátt hægt og sígandi. Já. En við grátum það ekki? Ekki mikið. Ekki mikið? Nei, ekki mikið. En hvernig blasir þetta við þér núna á næstunni? Þú vilt ekkert hætta að vinna, það? Nei, ef að Guð lofar ég fæ að hafa svona góða heilsu eins og ég mig í dag, þá verð ég að gaufa þetta svolítið en ég er orðinn kærulausar á mótnana. Já. Og latar ég að lesa blöðin og svona. Nei, þú farið náttúrulega ekki kaffibolla. Þú situr ekki með kaffibolla yfir blöðunum. Nei, ég ætla ekki að lauma því að en fljótur og bakk út úr því. Já, alveg í kvelli. Já, þetta er búið að vera hvað segir maður? Það er margt búið að gerast á þessari lífsæfi hjá þér. Já, og bara verið mjög gaman að henni allri. Og núna fyrir fólk sem er svona að stíga sín fyrstu skref í atvinnulífinu eða menntagöngunni eða hvaða nú fyrst þeir langar að skilja eitthvað eftir tilbaka, er eitthvað sem þið langar að koma áleiðis, einhverjar vinnureglur sem að telur nýtast vinnandi þjóð? Já, það er þetta eftir 5. Það er mjög lúmst ef menn skilja það. Það er að leggja inn þess að auka klukkutíma? Já. Sama hvað það er? Og hirða hann þá. Hirða hann, hvað meinar þú? Og gera eitthvað gott úr honum, sko. Það sem lausa tíma? Já. En stýst ekki alltaf í dag að eða bara tíma með fjölskyldunni og... Ég þóttist alveg gera það líka. Já, það. Og gera það með afabötnunum líka, en ég ætla ekki að vera dómar í því, sko. Það verður að vera aðri dómar að það, sko. Já. Þetta eru þín ráð, vinna meira. Það fer ekkert illa minnið. Það er jafnvel það sem er í kringum hann að ef ungt par vill eignast húsnæði að þurfa að slást við góðlíkt til þess að fá lóð. Hvaða rugl er þetta? Það brennur svolítið á þér með þessar lóðir. Já, það brennur að því ég er búin að þurfa að berjast mikið fyrir þeim, þér að segja, og ég get sagt það eftir 50 ár. Þess vegna tala ég svona og ég kom með þessa hugmynda því að á lóð þarna á völlunum við hliðan á Bónus að breyta henni í svona 20 litlar íbúðir að því maður er með fullt á ungu fólki og sá vöndununa. Nei, bæjarfélagið sagði nei. Elsku sjálfstæðismennirnir í Hafnarfirði. Heldur að því fáist blikar mig heldur að fáir því ekki breytt? Nei, mér finnst þetta bara að vera niður, ég er bara skilit enga veginn. Já. Enga veginn. Það maður er brjálaður yfir þessu maður. Já, þetta er bara ungt fólk sem vil reyna að gera eitthvað að geta ekki fengið einhverja sniðaður lóðir og það sem var nú gert fyrir að þú byrjaði nú þetta samtal á brokkunum. Já. Af því það var kannski verið að líta niður á þetta fólk og segja að það væri fátækt. Þetta var bara venjulegt fólk sem var að byrja búskap. Var litið niður á okkur? Nei, ég var aldrei var við það. Nei. Enda gerðu þegar það bara einu sinni eða hafa gert það. Já, það sá hann saman að kildir. Það var aðgreitt alveg, sko. Það var allt í lagi með það. Það kom allir kvittir út úr því. Þá gerði Reykjavíkurborg, þá útluta hún litlum lóðum við bústaðveginn. Það eru raðhúsar lengjur á 2 hæðum. Þarna fóru þetta fólk að byggja þarna. Nú svo að þú nefndu nú braggan í upphafi, svo voru fáið braggar orðið eftir og þá komu nú gæðingar í Reykjavíkurborg sannilega. Heyrðu, hvernig getur við losnað við þess að fáu bragga og þess að fáu fólk fjölskyldur sem eftir eru? Þá var hægt að byggja blokkir, mista vellina og rífa alla braggana og hvað ofgerð fallið einbýlus og svona. Það er ímynd þetta að gera eða passa sumum. Já. Þetta var ádeilu mál sem ég var bara ekki búin að kynna mér nógu vel til þess að ræða þetta við þig í þaula en ég ætla að fara að kalla það gott hjá okkur. Þakka þér kærlega fyrir að koma hingað, Helgi. Takk fyrir að gefa þér nokkra klukkustundir úr þínum vinnudegi, mikilvægar klukkustundir úr vinnudeginum til þess að koma hingað og segja þína sögu og þú fylgist með í næsta þetta þegar að sjálfstæðismenn í Hafnarfirði koma og svara fyrir allar ásakanina. Þeir þurfa ekkert að svara fyrir þetta. Ég er mest spenntur hvort að ég toppa Tomma vinn minn, sko. Já. Ég verð að fá fylgjast með því, mér er alveg saman sjálfstæðismenn í Hafnarfirði. Heldur þú myndi vinna hann í slag, hann Tomma? Það tekur ekki að fara að byrja á því núna, sko. Ekki? Nei. Ég myndi borgin á það. Helgi í góða á móti Tomma á búlunni. Við erum fínir vinnir, ég og Tommi. Já, það verður engin slagsmál þar á milli. Nei.
Glæsilegt, Helgi góðu. Helgi Vilhjálmsson, eða ekki? Takk hérlega fyrir að koma. Sömuleiðis, takk.